Había una vez en un bosque encantado, donde los rayos del sol bailaban entre las flores, un lugar lleno de magia y color. Aquí vivían Lila, una conejita de gran corazón, y su mejor amigo Tomás, un tejón muy sabio y sereno. Cada día era una nueva aventura. Juntos exploraban senderos secretos y compartían historias bajo el viejo roble gigante. Pero un día, las nubes grises cubrieron el cielo, y una pequeña discusión hizo que Lila se alejara corriendo bajo la lluvia. Tomás se quedó solo, refugiado bajo una roca. El bosque ya no brillaba igual sin su amiga al lado. Al cesar la tormenta, Lila sintió un vacío en su pecho. Sabía que se había equivocado y decidió buscar a su amigo. Lo encontró triste bajo el roble. Con voz suave y ojos sinceros, Lila le pidió perdón por haberse marchado así. Tomás, con una sonrisa dulce, aceptó sus disculpas. Entendió que su amistad era mucho más fuerte que cualquier desacuerdo. Riendo juntos bajo una gran hoja, descubrieron que pedir perdón es el puente más hermoso entre dos corazones. La tarde cayó pintando el cielo de rosa. Lila y Tomás aprendieron que los verdaderos amigos siempre vuelven a encontrarse, porque en el bosque de la amistad, el perdón es la flor que más brilla. Hasta la próxima aventura. Cuentos que educan en valores. Recuerda siempre cuidar de tus amigos y ser valiente para pedir disculpas.